Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Di mana mangaramoti aka hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas merita saluhut na di bagas coroon dohot na di tonga di bagas nabe. Ati tungarong na di perkarejuan. Selamat hari Minggu mari kita jala sahak mata besyak kami. Tungpe jaka pertikian Nabi Gahalionan no tujuluan nyari. Iko pajuppa kita di ruang doh dimensinya berbeda. Ale satokit don. Masa doh ruang dimensinya berbeda. Biasana terdus doh hitarap marminggu maka sebab pun minggu ta di ruangan on. Alai anggo sahalion dohot piga mingguan no tujuluan nyarion. Ba di virtual maju kita pajuppa doho di manang di dunia maya. Alai songo dia bai nanang doho no kutu tonga-tongata ndang kebe makurangi jelas ni rohatta marsaur dohot debata marsaur dohot hatan itu hatta nang songo ni dohot dongata sahapor siaon nang pe piga nonton bareng. Kami maju tutuk kamu biasanya hambu dohot tutuk kami mar TikTok anggo sahalon kami maju tutuk kamu nang pe memimpin ibadah. Kalau memang odo pe perdana, biasana molo marjami taiba itur binereng do di joloon arong ke wajah-wajah ngantuk kate. Buru tabereng. Baru masuk sip malam itur sabung marminggu jenga biasa dong wajah-wajah loja, wajah ngantuk. Alenggo sahalion kursi na kosong mani ida, mabeno. Ima jo sipata namasa. Alai hudok saulak nare dang nama kurangi. Karena memang anggo sahalion dakolak kursi kosong dah bereng. Ada isad wartawan. Era dia wawancara nami benuai. Ala songo dia pe amana nami di dia paham maringanan nuai. Tahalas semua pertikianon. Ala nikiada maun jala tu kai baikata bersama mau. Amana nami apit do peon persoalan namasa di tonga-tonga ni negaratta. Ala tongon masa inaroha pandemi na luar biasa dong, na cepat penyebarannya, na berbeda dohot virus-virus na asing. Nah tapi sesitong na anggo taringok tu keadaanon boydo tahilala, mabiar dohita, jala boydo tahilala, tarsonggok dohita. Jaladong napola gabe paranoid. Tia kamanginang jala saur dora hamu doho tau nang doho donga kunarong di huriau di garejau. Alani nama saun ngatrending topik noaing molusi corona. Lagi di parmemiam pe ale nahudok ngatrending topik be. Basodok songonia manginang aha pinuaing na terjadi dohot namasa sudi ngadi kait to pedohot tu corona. Berek kamu manuaing wala maradi hita lampu merah ngarung ision non tulisan tentang corona. Jala isarana lahita tu pom bensin. Tong may berengot tesi tentang corona. Udukna molo lahita tu pasar belanja. Tong beberengot tadi si himbau tentang corona. Nah luar biasa, dok tukang parkir pe. Nah di hatai tadi tu corona. Ya tu si mana mau nadang tapi ting corona mai hatai sudi. Jala manginona roi, saha tu hita pe. Apalagi songoni ba dibuka TV, dibuka siaran. Mulai siaran A saha tu siaran Z, sudah taringok tu corona. Lo jaiba, abosan iba dibuka masyarakat bola. Saya istirahat jusian corona naroha. Dibuka siaran bola, tong ceritana tadi waktu corona. Sudi ma tadi waktu corona. Alan ini bagai berepok mak dohonon. Jala gabe mabait doi tu hita gabe sadah adong hal biaran. Jala tekanan tersendiri. Udok songoni berek kamu mana yang dok di status Facebook, baik di status WA dohok di grup-grup tapi sudi ma manaringo tu corona dang maredi. Jalan habis doang. Aduh karena
Habis pakai niba kalau membuka video ni halak di grup, tong do video na sarupa. Ada tong matarengok tu corona sudah. Rama masuk tong tu ibu-ibu waris sadang kita ya. Ni biasanya mak katai tarengok tu organika wayang go sehedion corona nama dihatai. Anggo di arisa biasanya dihatai tarengok ijabuni sepertanya ngabolo sonari dihatai biga nang mati nama. Ina makti nanuaing diaka grup-grup WA. Alai tarengok tahu diaka partikian nasal pudi jami tahuruk songonon. Di sini persoalan di sini akan masa dengan luta tatiru masih Daud selalu melihat dari sisi yang positif setiap persoalan yang datang. Asal mulu Holanda negatif itu tak bereng memang tergebelu jadu kita bahkan kita bermebir. Alani marsiajar kita songor Raja Daud songor dia kazamita pertikian nasalpu selalulah lihat sisi positif dari setiap apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Atar songor dia mamaluh bereng adong do sisi positif nah. Tunggiok pion hilala rohamu alai belum menurut tahu kotong do ula satau ngasudi memerluban waing kara apoteker do teh ngasudi be berlomba jadi apoteker manang boleh songot di hutan nami do kada itu bulung-bulungon bodoh gabi obat jahe merah jahe yos segala macam adong jahe tunggal beres main adong do boto di piga huta itu tung lomang itu boleh itu tung lomangi lahu menolak bala. Tong di bigamu semua ni. Adong tu. Jala beri kamu di grup-grup tanuaing, di grup-grup Facebook baik di grup WA. Sudah berlomba gabi apoteker. Bagaimana cara membuat hand sanitizer? Bagaimana cara membuat karena disinfektan? Isapuri mah sudah. Tung peseboto ne penting isapuri mah. Alah yai bereng di video, ditiru mah ipabene mah. Gabi dong mama capur bani karena dicapur ma disinfektanon, dicapur ma beklin, dicapur ma rohot, ada pembersih lantai, baru mau sudah, dan gabi disinfektab be, gabi racun name. Elana orang positif na narupani, gabi sudah itu kita, ya gabi apoteker halani corona, itu maksud. Ini macam positif na. Udah ngapa lagi gabi biar kita. Jalan nabangi hut, malu huber yang positif na asing, di tongat-tongat ta. Gabi rejit do kita mencuci tangan. Nah tapi gabi paranoid ih. Biasanya mangap peta saya cuci tangan nunggu saya dulu labu dong cuci tangan. Iro dok majalang dong ngapet cuci tangan. Baik sebelum dan sesudah. Toy mak positif name. Ujungnya gabi yes kita. Terkenal di Indonesia non selama 3 bulan non. Jual mana yes pala masalah. Jala mula sian syakut sian hado ngerasa luar sah ijabu itu mandi. Lau siapa aja mula tujabu termandi. Biasanya mandi sekali seminggu, anggon wajib memandi sekali sehari. Pino waktu 2 hari sehari. Hodok positif mai, gabe makor tu hayason. Manang gabe tiba-tiba gudang nuaing gabe juru bicara ni Menteri Kesehatan. Ya do bihamu nurai. Manang gabe Menteri Penerangan. Tiap jam terus mabain informasi tarengok tu corona. Manang siya link dia pipabuet manang siya blogspot pipabene masih. Jiguk ma di grupi suliah kabarnya tentang waktu corona. Sampai lu bebana mengalemangan anak naholan update status tentang waktu corona. Ma juru bicara, nah maksud tong ba positif nih, merdu bahitan waing marsiajar gabe wartawan. Pala masalah, ini no maksud tang pala sisahan nih. Aka positif namanya. Jala lam gudang don waing bahkan di grup-grup WA di grup-grup WA dohot di Facebook merdubbe benwai kita gabe songon ahli politik. Arong dona yang mabad di status Facebook. Ayo harus natong ikon lockdown do Indonesia. Aso nang gudang marmatean ning. Boleh sinuk kunahro lapatan ni lockdown terhatok do ilusi. Lockdown lapatan na mga modum meja bu jale biaya pemerintah. Wala piting songoni do halak ba songoni mau hutun. Ipat tokoni yakka tarengok tu sel lagi boto halapatan. Dalam gudang dona yang gabi emang bertaber ngamanginang gabi ahli ekonomi. Sok peduli tu akka masyarakat na menengah ke bawah. Alani virusol la somangat benno pargoja la somangat benno nakkana pertiga-tiga dok segala macam inna. Habis lilingoso ya parwaho. Alani koranona tari parwaho. Na tapi hola dia tahun. Dangrong pabena. To ema positif name. Tapi ting ya hita peduli. To akka jolma na ditorutta. Nangita he. Tahalas summa do hotak kaibe. Jalan waing alam gudang be tiba-tiba gaya pardita. Jalo jago satu sesian
padita. At-tari buat ayat Alkitab dibahas jotik, ali ujung-ujung na taringok tu corona. Apalah wahai. Lebiting ba hiai jaha lagi Alkitab na tapi tangarong hubungan na lebiting yang katangkak maju songoni taringok tu sih. Na mangihut menotabereng di pertikian noengot tong do gabe gudang. Akajol ma ahli pimplan. Ope kotong bape ngotok kudo tonga atta. Angguna jole tertebu dope. Puasa boleh tutup gereja. Jangan takut. Allah kita lebih besar dari corona. Bagaimana tuh? Darah kita sudah dibungkus oleh Yesus. Kita sudah ditambahi imunitas oleh darah Yesus. Maka jangan takut, tetap beribadah. Dan jangan hiraukan, jangan kalah kepada corona. Terus surat himbawasian Kapolri. Sudah nomor penghubung kita kubin. Terganti status nak. Saudara-saudariku, toemak beribadah mahita jauh. Yang mendengarkan pemerintah sama saja mendengarkan Tuhan ini. Nah tapi rupanya ibana, mari saudara-saudaraku jangan takut kepada corona. Darah Tuhan menyembuhkan kita dan memberikan imunitas. Ada labo yo tu baja tutok kolah manur sesuatu, tong do pakai masker. Yang gua hatana suna majagona. Alang panau maksud toy masongoni masih patah. Positif nama talului paling tidak dalam gudak kita nuaing majahayal kitab. Abang inang alani ido gabe tugu pamikirah kusongonon. Atik tong donang di tonga-tonga tabe gabe lam kompak manang gabe lam jonok dohita namar keluarga. Isarana sehali sebulan do tasukun na tua-tua di huta. Alaya lani koronaon gabe tiap hari mada sukun. Oma, hati-hati corona ma corona tu hutatta. Ujung na sukun na tua-tua. Si koronon ay buruahin na tua-tua. Marang na tua-tua itu hita. Biasanya paling do awal bulan kita disukun. Aleng gosok nare ga disukun betiap minggu. Boha kesehatan taruh segala macam. Nah hodo toy mak. Akka bunga-bunga ni perngolonom melasiro hame di hita. Amanginang tahalas sumba sudi. Unang pelata isahi. Songoni maju nama sadia ka partikianon. Alay selalu mata buat sisi na positif asa boha. Asa unang lam gale hita. Asa unang lam medele hita. Alabui do hita tetap beraktivitas bahkan tabba pengatawat bahkan hera ahli hita. Dia ke situasi na menakutkan nasi songonon. Dan gabi mabir, dan gabi mangisubut, dan gabi martabuni tutongan ibagas manang toh ke dia. Alai tetap do aktif, tetap do proaktif, batuduhon dan mabir kita tu viruson olanon. Waspada do kita tetap majagahon hayasutta dohut mangihutton akka protokoler ni pamarenta. Alanima di sudi nama saya disungguli minggod do hita. Ima minggu judika namar lapatan luluho nau ale Jehovah. Di bahasa Indonesia, berilah keadilan kepadaku ya Allah dan perjuangkanlah perkaraku. Inarohku apit do warni minggu tu tonga-tonga tak. Masa do apit amanginang asa disudiakan nama saun taingok ma debatado pangalu-aluatta debatado pangustad diatta ibano do na membela hita disudiakan pergumulan ni ngolutta. Jala molo adong pihak kana masa gudang pihak kana lemabir alani koronon alam gudang nuaeng na korban bahkan mungkin adong dotok itu tonga-tonga tatangkata bahkan natatadda gabe lemabir hita alani isungguli gowar ni minggoddo tu hita judika luluho na wali Jehovah labatanna tu debata mahita martangiang madok homa le Tuhan. Nagabe pangodiakku nalahuma mangaleho dia perlindungan lumubi nama menang kanau disudiaka perkara nahwadobi malosongonido di ngolutta takas mahita di na marjudika alanima dohonokku matutonga-tongata songonope virus naro tutonga-tonga di duniaon portibion tutonga-tonga di negaratta yakit doau dak kono non virus naro tu portibio. Godang nai virus nai kono ada potta. Godang nai virus na singan non nanaing ado patta. Alai sada na dai ngototta. Marsika sore pia ka virus ro tu tonga di pernguluatta tu negaratta. Alai taingo ma anggo de bata tetap domar dongane hita
jalama parbisu hita di sude akkana masai alani habisuhon na siat debata mata pakke laho mangadupi akka gudang nai do benno virus hola sipul virus corona nang minotet na gudang nai virus tujuluan niari asa dangga be fokus cita tu corona aso dangga be fokus tu biar ni roha hita ale fokus ma tu debata gabe tubu ma gugo ni roha dohot las ni roha amanami nanami manghuton nama satikion ibaingot dohita. Ternyata virus corona adalah virus yang sama sekali tidak bisa terlihat dengan mata kepala. Dang bui tabereng yang goso pakai alat. Halai tung pedang taridei me peibana ale bui do habeibana pamate hojolma. Me pe virusi ale bui do bahkan laho pasoho nakka ulaun ni akka namora akka nagogo bahkan namora nagogo do dia pe huasona di portivion budi pasoiban na batulu homme to tonga-tonga tamanginang sagogo ni gogot tabe samora ni morat tabe setip buni pangka tabe dang boi balua ho kita dang boi laho menyelamat tok kita oleh virus name me pero selesai do kita hidup benar sedih payung tu hita. Tu debata ma persigatungan. Unang tu hita. Unang tu hadiriotta. Asamolo songonido hita terus di paranguluat tu debata hita marsigat tunga hape nama sa marsika. Sore tang polarong si habiratta. Sabalga-balga di negara sekuat negara adidaya songon Amerika dohot Italia dohot lan na asing. Tong do pada akhirna hona bahkan hampir dohonoh kurupane ba amburadul do negara. Apa targowar do Amerika dalam negara yang adidaya ale ro virus na meton tong do hebor na sahutai do negara na batudu ho sabal gabal gani huasa pe do harajau dia pe di dia pe hita marpangkat waing bakas sekelas pemimpin dunia pemimpin aha pe hamun waing ingok ma dang margogoi paluho kamu sian namasa de portivion asa ido benda di sungguli minggutta sadarion tu de batado pakirimon asa marjudika mahita di minggu sadarion namora pehamu nagogo pehamu nagale pehamu nabugos pehamu karyawa pehita anggota pehita manang pemimpin pehita manang bos pehita dibaingok mak dang tuki mabek kamu menyombongkan diri ale sebalikna tasadari mak dang tukka bei laho mangalo akkana masa di portivion soholat tu debata pangadu-aluatta Ima nagabe songon panosoi ni minggutta sadarion. Jelas senada dengan itu kita dihantar oleh topik minggu dan juga nas minggu kita. Ima di 2 Petrus bidu sada, mamukasian ayat sada, tolhastu ayat 2. Tolhastu ayat sia. Kita buka majo terbuk sadarion. 2 Petrus bidu sada, mamukasian ayat sada, tolhastu ayat sia. Surat Petrus di surat si Petrus ima sisian di Tuhan Yesus. 2 ma di tongosibana surat tuaka na persia di pangarat Tuhan. Surat na parjolo sada Petrus dikirimi bana laho pahotton haporsiaon ni halak na persia menghadapi tantangan yang datang dari luar lagudang tiki pangaleleon tuaka halak Kristen siap duru ni halak Kristen. Jadi tantangan datang dari luar. Alai di surat naba 2 honon adong matantangan ne baru. Ro tantangani siap bagas. Sian halak Kristeni sadiri. Akka dia mai sada sian igaberong di sigudang kapar jami tagap-gap. Dia berkhotbah tapi khotbahnya tidak benar-benar mengkhotbahkan tentang Kristus. Jala adong di guari ibana Kristen ale pangalahona dang sesuai dohot Kristenon. Itu benda di dok, adong sada buku Yahoo Jawa songonon. Musuh terbesar orang Kristen bukan datang dari agama lain atau datang dari luar kekristenan itu sendiri, tetapi musuh terbesar justru lahir dari dalam kekristenan itu sendiri. Ido nam maul. Songna somal tadok musuh dalam selimut. Iman nam maul hadapan. Asaido behenna di gorga si apostol Petruson ipayengot nasida asa unang lengah
Jangan lengah sedetik pun. Hati-hati dengan pemberitaan-pemberitaan firman Tuhan. Ala gabe gudang akka jamita, alai jamita dang sesuai dengan hatani debata, asing disan asing disok gabe lilu akka ala Kristeni. Gabe lilu dang haporsion na, ujung-ujung na gabe udang gabe medele. Tantangan besar don nang dihita pe di parpuriau tak. Sasahak mabariton nang tuhita menurut tahu. Tong do tantangan do di tonga-tonga ta di namasa di partikianon. Dang apa la virus coronai tantangan tanau belga. Ala tong na tantangan tanau belga cara kita menghadapi virus coronai do. Hitaun nama nuaing. Musuh paling berat. Ala niaha ala gudang do pe hita. Dang sepaham do pe boha carat ta menghadapi viruson. Ujung na sesama hita memarsial langan. Nuaing sesama gereja ngamarsi sahan. Nuaing sesama na persiape ngamarsi sahan. Alaniha alani viruson. Agudang benuaing akka ahli teologi saos setuju ikom marminggu odang setuju o segala macam berbeda malani. Alani persoalan nobel ga dihitadang be virus corona nalen nuaing nobel ga alani ngapa gudak kubi bagi akka ahli teologi berbicara tarengot tu menanggapi nama sao. Tentu gabe mabir do hita. Tentu gabe tahutot do hita. Tentu gabe tekanat do di hita. Gabe syukur-syukur di hita. Sungguh memahami. Do benuk menghadapi. Do segala macam. Alihatan dari bata apa yang ngotok kita. Takasma tetap dari bata. Takasma tetap dari Yesus Kristus. Molo takas do tetap da. Tuhan Yesus Kristus asitong na. Dan apalah mol biat tu satta. Hado alus ni debata tu kana masa dohok naneng masa dabe tujuluan nyari takulat tu viruson ala yakit doau bahkan lebih siap persoalan viruson ngai hadi ada bi portibion ale bodo sal bodo jalamaralus dui di alkitab holanot do bohado hita manad da debata tikos asa marhite panad deoni boy bata pilli jami tadi do na dumengkan jala hado na tabahenan non menghadapi kana masa dohok naneng masa dabe tujuluan nyari. Kalau dia menginang, tuhanok kuma tu tonga tak, lemar haporsiaun mahita, lemar situtu mahita mar haporsiaun. Alak kot takwido, gamang donuaing sudi halak na porsia menghadapi nama saun. Disomma diuji hita, alak ni dia ma haporsiota. Sudah sebesar apakah iman percaya kita? Sudah seberapa bijak kita mengimani apa yang kita imani? Na mangihut molong atatad da Tuhani dang cukup pabe holam manadda masuk matuna baduahon hidupilah dia contohlah dia nagudang be dipatudu di turbukon nagudang dipatudu di bibelta dohok di pangalahon Tuhan Yesus bagaimana orang-orang yang sesungguhnya menghidupi tentang Allah menghidupi kehidupan tentang Allah masuk ono kusongon yang manginang molo salah adong do dua pangaripunan ni zolma isarana songonon molo tabereng sada zolma adong dua kemungkinan na perjulu bui do salah hita manadebana alai dang tasadari salah hita manadebana ujung nah terjadi gebe salah macaratta mangadapi bana alani sedingkat dengan ni pabehna muna petuibana molo ngasalah hamu manadebana gebe sukuni roh hari di ibana. Contohnya, ya orang taingot barita ni sada, setai bisa ada monyet, pas orang banjir bandang, siat dolok, wala pas roh banjir bandang, itu naik kemana tu kijang di pohon, pas di banjir bandang ibaring mana dong dekke, mergulung-gulung di si, merguling-guling, itu ribut ibana ibaring mana si rohana memereng dekke, bahanyuk dekke narohana, itu yang katibana selamatun Etiop. Ang lelek itormate dikke. Sada sisi tikos do nabi nanay, budu do honot tikos. Ale sisi na asing tikos do daw. Berarti hana salah. Panadaw na do. Ausura ditadda imana denggad dikke, jala di dia imana tinggal segala macam. Toto tikos ma pabahenan na tibana. Idwan hodok mono salah hita manadda do ngasadinggad dinggan di tanah tabahay petibana. Budu gabe suguni rohay di ibana. Napadua hon. Mono tatadda zolma takas tatadda ibana dohot pangalahona nangarong bedihita jai idora molo namardongan kompak nama bahkan tang pala dong besi habiaran tang pala mabiar behita
baru naik walau hulet tiba na songono hatan na runengau nak songoni be lain mau tikos tuh hita mana dadongat dang pada dong besi habiar tu dong atta dang pala mabiar behita tuak hal-hal nasibel alanima di partikianot di bayingot kita benar-benarlah mengenal Yesus supaya tindakanmu benar. Unang do merasa hitanga Kristen biau, jelas songonom mapangalahu Kristen, hape salah. Justru jangan sebaliknya kita merasa melakukan kehendak Tuhan, tapi sebaliknya kita melakukan apa yang dibenci Tuhan. Dipayung turbukon, molo tatadda Tuhani, ingot hamu mana mangihut, hidupilah dia. Asa molo tikos do hamu menghidupi apa yang diperintahkan oleh Allah. Dan gabi adong bihasik ni roha tu debata, ale sebaliknya. Kebetuah kana dingkan nama bahan las rohani debatan. Amanami nanami dari yang awalnya Simon Petrus adalah orang yang di jalan, tapi ketika dia berjumpa dengan Yesus, hidupnya berubah menjadi penjala. Ada persejarah nabuta putihi siap pangalahon na perjolo debataro na memiliti tagabi halak na persia dak kita. Sama seperti Simon Petrus, Yesus yang memilih dia menjadi muridnya, baru asa gabe murid ni Tuhan Yesus ibana. Kita besongonido. Unang merasa hita gabe Kristen ala ni usahata. Unang merasa hita gabe Kristen ala ni gogotta. Ala sa sitong na debatado na mamilit tita. Gabe yanakonna, jala debatado na patauh kita, tung peso tahu hita. Allah yang memilih kita menjadi muridnya walaupun sebenarnya kita tidak layak. Dan kita menjadi orang yang percaya dan dilayakkan oleh dangalan usaha tak. Namangihut orang-orang yang dipilih oleh Allah haruslah mampu menjadi orang-orang yang bisa membantu Yesus menjadi penjala manusia. Atau namangihut mulung gabig halak na persia hita taruzume na perjulu. Halak na persia ibana ikum menyadari bahwa iman percayanya adalah anugerah yang gratis dari Allah, bukan usahanya. Debatado nama jo hita, dang hita nama maksa debata, asa gabi bui tuhatta. Na paduahon, molo nga dipilih debata hita, anong do tugas. Jadi lang cukup pelan jadi halak na persia, ikut tetap do bertugas. Gabi orang-orang yang terpanggil menjadi penjala-penjala pada jiwa-jiwa yang mungkin pada saat ini masih belum mendekat kepada Allah. Alanima namangihut amanginang senomma marsiajar hita malutaida dia kapartikian noengon malutaida dia kapartikian na perpudion gudang dohala Kristen noeng hola naing silayanan masuk tu gereja ale tujuan na mulubui dilayani mak. Abigail hujami tahun setongna kita seluruhnya orang-orang yang masuk ke dalam gereja adalah orang-orang yang sedang kebaktian. Kata dasarnya bakti atau berbakti. Berarti sudah pehita narotu bagasa joro di bata nama layani do hita na berbakti. Asadang adong bisi layanan di gereja Arab melayani do hita. Isi talayani dang padita dang jamaat ale debata do kata layani. Atau taatu si mai di dia pehita noain. Jadilah orang Kristen yang tujuan hidupnya bukan melayani dirinya, ale balgasiani melayani debatama di dia pehita. Saulak naruh bayangok tu hita. Naung jol mana badia do hita, ubahenna ikom martangiang beribadah tu debata ala di babadia debata do hita. Asa unang be tapatupa kana dinggan di ngolutta tapatupa kana dinggan tu gereja gabe mabuat sesuatu hita se gereja daw. Tapan lehop ya kada dengkat tu bagas joro, ta lehop ya kada dengkat tu dongat ta taingok mak. Ala naung de basa-basa hod debataro tu hita habadia jol mana badia do hita utang tanaman waing manggarari. Manginang molosongoni do teologi ta takas mahita namar Tuhan, tikos mahita namar debata. Asa molosongoni do tortarida masya pangalahota pangalahon ya kajolma na badia. Jika adar do disi taida jo di ayat namangihut. Hidup di ayat 5. Di bahani haring gason hamuma sian nasagogo malurdukon dengan ni parangi di bagasan haporsiauni dungi habisu homma di bagasan parangi na denggan. Adong na berjolo habisuhon. Setong nadong do dihita lehon habisuhon. Jadi bukan beragama yang konyol.
Molo persia hamudang asal persia konon ikon adong do habisuhon. Unang gabe dohot ti taropani. Ay molo firuso bodo mate alani ayat bolo tajah ayat Alkitab daun. Bolo ijahen na pasal Mesia bulusa dah holani jaha itormaku corona dah arong tikosi. Kari pikir kamu jampi ayat tidang. Arong do habisuhon di hita. Dilehot de mata do habisuhon tu hita. Di ngotamu dora tikki saya Tuhan Yesus dicobai. Detikki saya Tuhan Yesus berkuasa di padang gurun. Adong do pencobaan di bayi simbolis di mana di dok songonon. Lompak maju sakit sang tutoro. Ayadong do tersurat. Dang bahenon na humadabu sampai tutano. Terrodon no malaikat Tuhan menolong. Wahai Tuhan Yesus, unang ujuni Tuhan. Lapatan na ikonon do bisuk tong. Toema arang pala bahaya ngo corona dohok na umate alani corona betor jalangi hamu dohok segala macam are pak behita. Alani orang yang percaya diberikan kebijaksanaan. Adong habisu honi baju na berjulu. Na badua hon alani mate tingulut tas siganu pare be tu dia behita mangalak babar misuk ma. Tetapi lima dia do sesitong na ulau na denggan dohot ulau na hera denggan. Buru tebedahon ulau na denggan dohot na hera denggan. Beda homma dia do ulaon na sitong dohok na hera sitong dohok lan na asing alamar bisuk do kita unang hera jol masatai hera na jol mana soiboto manangah ala jol mana bisuk do la di bar bisuk ma manibangi akana masa na mangihut tabereng ma di ayat onom dungi pangarajayo diri ma di bagasan habisuhoni ketika orang-orang sudah diperlengkapi dohot habisuhon anong ma di ibana pangarajayo diri. Tang murah-murah di hita manginang, apalagi harap Kristen. Adong may penguasa dirinya, pengaraja diri. Anong bisa murah-murah hita menser akka nama bahit jol memabiyar. Ya tapi mulai memang loh bereng adong di video di grup. Ya bahan jol manong mate lain usong segala macam dohot jumlahnya kana mate. Betia peri mabereng usong dilam kale do iba. Apalagi mulai tori bereng dongan narupani hulan. Bah, enak kuna corona do rahoin. Oh tidak betul ada corona. Usah jauh naroban. Oh tidak hatatai. Ala suatu kuasai diri tahu gabe medilin nu niban. Hati-hati kita. Tak kuasai berdiri tak. Jadi nabangi hutamanginang molujup padu penguasa diri di kita. Naruhaku gabe dongan ni halak na porsiana asing nama kita. Mangaleho nakka aura positif tuak kajol manwaing. Nagale dohot keluarga na ditadikon di keluarga na kona virusi. Tu dia behita aha pena tapakken waeng manang di Facebook manang di dia be penguasaan diri mana romiko behita molu tumbui tapakke mesudi. Lahu menguatkan orang-orang yang saat ini sedang ketakutan yang saat ini dilanda kecemasan. Molu songodido lam tabbama gugu jakka nagale. Namangi hutamanginang tabereng ma di ayat onom bagian B bagian C dungi hadaulatum ma di bagasan habengotoni adong kebajikan rekod dakolan simpati ale dong empati unang be di masa kesulitan songonon gabe gudang ngatabereng benwai memanfaatkan nama saun gabe ajang mencari ado keuntungan dohot argane masker penwaeng sian arga 75.000 asaha biar kali 500.000 repok beta molopola dong halak Kristus songo ninga repok beta bodo tung adong depe nabu tau rupi tolong atta tau rupi ma bodo sorong nabu tau rupi tolong atta bepi nomat unang tawai jolma lam tabba di bagasan susani roha ima kebajikan ni nama ihud dia yak pitu dungi holong ni roha di doang amma di bagasan hadalaut ni. Dungi holong ni roha di saluhutna di bagasan holong ni roha di dongan. Mana berbudi di dongan tak. Asa melujuk pada sudi na hodok nakingani. Tubuh ma adong di hita holong ni roha sama hita. Jala bolo marjudi ka hita. Tatangnya akut tu dia bata lulu hona wale dia bata perjuangkan perkaraku. Tayi ngok magabe dongat tamu se. Takola dirit tabe taingot. Kebe dohok mahita. Manangya ko nakadongatta. Manangya ko nakapamaretta.
manangyak ko nakka paramedis noaing, manangyak ko nakka dongatta na jugul, onok kudo haras na jugul, ngero unang pagudakku di luar, unang pagudakku jo noaing tu dekerumunan, tetap de bedo jugul hon. Apalagi mau alak batok kom boleh dok somapat di alak batak corona dong do tuak kena mese, kebe kesempatan beba na gulang bedum tuak. Ujung nama mabuk mana sa ijab, mula mabuk ijab romanet temuruk muruk. Basolan na mabuk ko. Ana si boto ho do mak debutet. Kasi tong na ba corona din ba? Imalasan na gabe mabuk, nang tikosi. Mono otik ya tukos mak, secukup na. Lagi boleh gabe di kamu alasan nang tikosi. Ala ni amanginang ba adong manyad dihita holong ni roha. Dakolan holong ni roha tu dirita. Mono tajaga ho dirita na makkaholongi keluarga ta do hita. Malu tajaga keluarga ta doh dirita na makkaholongi sekitar doh hita. Malu taholongi dirita keluarga doh sekitar tajaga honi mana makkaholongi sude akkadongat tanah asing ma asal nang lamber tabatab balu jadi negara doh takka para medis mengadupi kana masaul. Asal tu cepatna doh mahita ambil bagian nian tu memutus rantai ni persebaran ni virus corona. Malu doh hita dia tonga-tonga ni perjuangan ni toho maita song nala Kristen jala maralus ma tangiang nakola martangiang ya Tuhan turunkanlah kuasamu hapuskan corona yang murubani hape holan nalau mengadangi doh marpungu-pungu nang tikko si pergabus doh ale molo martangiak ko jala dihutoko protokoler ni negara doh mahona marjudika jala mangodi hodongamu na asing marjudika mangajak na sida dibagasat tangiangmu asangkiat ujung nan non dia lu si debata matang yang ta marhite akka ulaun doho takka pangalahota na saurdot doho tangyang ta. Amen.